Bha mi ag iarraidh, well, faighinn mu dheidhinn daoine ann an Israel anns a' kibbutz agad. Ciamar a lean thu sin? Aye, well, dh'fhalbh mi à Cyprus, à Famagusta, air a' chosta aig Cyprus le aiseag a-null gu, och, Latakia, ann an Syria, agus thachair mi ri dithis ghillean Frangach air an aiseag sin, agus, o, well, mar a bha na daoine a bhiodh a' tighinn còmhla an àm a' siubhal, mar a thachradh gu math tric, cha robh iad idir faighinn a rèir a chèile, ach, agus, ach ged a bha mise fhèin, agus MacLeòid leis an dithis aca. Agus fhuair sinn, tha cuimhne agam nuair a ràinig sinn far na ferry ann an Syria, 's ann a thachair sinn, agus tha, och, fhuair, thug e gu bus, rudeigin ramshackle a bh' ann agus tha cuimhne agam bha sgàthan mhòr air a' windowscreen sìos mar sin, agus bha pìos mòr Perfect air spoltaichean an uinneig gu math còmhla. Agus bha rèile, 's ann mar a bhiodh na busaichean a' ceadachadh aig feadhainn a' dol a dh'India, ann, bha rèile mun àird seo timcheall iomall mullach a' bhus, agus od bha e làn de cheasaichean, rudan 's iad, rud ach mar rud mar sheo, cugalach, cugalach, aye. Agus, o, thuirt sinne gun robh sinn airson bacaidh, and thuirt e, "Oh, no, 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 you let me, you let me." Agus duine a bha seo, rug e baga a-mach seachad, well, am pacaid, agus shat e suas, is sheall e suas, thuit iad an uair sin na gnàth an àite sam bith air a' bhus. Seo, 's dh'fhalbh cuideigin againn a bha a' dol suas gu ceart, o, chan eil e linn a dhol fhèin an-àird. Agus, ach co-dhiù, dh'fhalbh am bus, a' chiad, dh'fhalbh am bus aig astar cianail, 's a' chiad còrnair casan sin, bha sinn a' smaoineachadh gun fhaiceamaid na pacaichean a' tuiteam a-mach dhan dùthaich ann an Syria, ach, och, well, an uair sin, nuair a thuig sinn nach do dh'fhalbh iad leotha, nach do dh'fhalbh iad an toiseach, bha, och, bha mi glad sàbhailte gu leòr. Ach, agus an uair sin, dh'fhalbh sinn, agus dh'fhalbh sinn cho fad ri Damascus, agus tha cuimhne agam pìos dhen ùine a bha, bha mar gum biodh pìos de, mar gum biodh motorway ann a bha air togail, agus bha, cha robh, 's e, pìos a bha am meadhan na motorway, bha pìosan dheth nach robh iad ann. Dh'fhalbh am bus dìreach, dh'fheuch e tarsainn sin, bha e sa bhròg aig aon ùrlar, bha e suas taobh ceàrr an rathad a bha seo. Well, tha mi a' creidsinn gun ann, well, gòraichean taobh mhòr san right a driving, ach, agus tha mi a' creidsinn gun robh esan, cha robh e air an taobh ceart ach, o, aig a' mhionaid mu dheireadh, thàinig gap agus stiall an ùrlair a-rithist. Agus, ach, bha an oidhche ann, ràinig sinn Damascus, agus bha cailleach a bha seo, 's e bean-ghlùine a bh' innte, agus bha i ag ràdh, o, agus fhuair sinn pick-up bheag bhìodach, agus, well, 's e taxi a bha i a' dèanamh, agus chaidh sinn air a' phick-up a bha seo, agus, o, bha esan a' falbh mar an deamhain, cuideachd, tron an traffic ann an Damascus, thug e gu hotel sinn, cha robh riamh na hotel a choreigin, bha, o, bha fhios aige seòrsa àite, bha daoine òga san a' feitheamh, agus, So, tha cailleach a bha seo, bean Clooney, dh'fhalbh i, thàinig sin às an hotel a bha seo, 's dh'fhalbh i gu àiteigin eile. Agus Shenford, bha leapan ann, 's dòcha nach robh an t-àite gu do thoil, bha e gnothach co-dhiù. An ath latha bha sinn a' falbh air feadh a' bhaile 's tha cuimhne agam, Damascus aig an àm a bha sin, bha e, mar a chanadh na Goill, a bit cowboyish. Ach tha mi cinnteach, ach an-diugh tha e air a smàladh dìreach. Ach agus bha iad a' coiseachd suas sràid agus thèid thu suas an t-sràid, bhiodh Mercedes mòr parked ann agus bhiodh 's dòcha triùir dhaoine agus an treis a' tighinn ann an seacaid denim is jeans is Kalashnikovs aca a' tarsainn a' ghàirdean. Agus, ach co-dhiù an uair sin, nuair a bha sinn ann an Damascus, rinn i tuil aon latha is thòisich na ròidean a dhol fodha. Bha càraichean ann an car parks, an taobh an rathaid aca, cha robh car park ann ach mar gum biodh àite cneafail, chaidh na càraichean fodha. Ò, bha beagan dhealbhan agam dhe sin, ach uill, seallaidh mi aig àm eile. Seadh, dìreach. Agus an uair sin bha againn ri, bha drochaid ann, 's e, bha i ò àm nam Breatannach ann am Palestine, 's e an Allenby Bridge an t-ainm a bh' oirre. Agus gheibheadh tu, no, cha robh mi ag Israel ag ràdh, no, gheibheadh tu a-mach an doras. A-mach an doras. Yeah, West Bank. Yeah, 's ann a dh'fhalbh an West Bank. Agus co-dhiù, tha cuimhne agam, mar a thuirt mi, gun robh mise air a bhith ag obair sa bhanc, bha Barclays card agam, 's ann mar a chanadh tu Visa an-diugh, agus ach bha mi fhèin agus fear dhe na gillean Frangach air cunntadh a dhèanamh, mar a phàigheadh an dàrna duine a-null gu nach rachadh an dithis againn a-null mar a phàigheadh an dithis againn cead airson a dhol dhan West Bank, agus ach bha Joel, fear dhe na gillean Frangach, bha esan rudeigin eòlach, chan eil fhios agam an robh e air a bhith anns a' West Bank no sin, ach bha e ag ràdh gun robh, och, bha mise ag ràdh gun robh mi a' dol dhan kibbutz, och, coma leat kibbutz, chan eil an aghaidh do phàigheadh airson sin ann. Tha fhios agamsa, tha building sites ann shìos taobh Aqaba, sa Gulf agus, ò, gheibh mi pàigheadh meadhanach math an sin. Agus, ach co-dhiù, aig a' mhionaid mu dheireadh chaidh na plànaichean againn bhon os cionn, thoradh, dh'fheuchainn a-null math gu leòr, thoradh bha mi ag ràdh, visa seo agam, dè cead a bha sin dhut, cho leat, 's dòcha, 2,000 no rudeigin, ged nach robh sin ann, agus, ach chan fhaigheadh Joel gille a-null ann, ach rinn mi suas gun tillinn air ais còmhla ris-san. Thill sinn air ais, air ais a-rithist a-steach gu Amman. Ò, 's ann an Amman a bha sinn a' cur dòigh, 's ann cead fhaighinn, 's ann a dhol a-null dhan taobh an iar. Ach, tha, agus, tha, Ach tha mi a' smaoineachadh nuair a chuir mise ag iarraidh airgead, bha mi ag ràdh, och, bha mi ag ràdh, seall, tha mise air step ceàrr a dhèanamh, rud nach can, sin uair sam bith. Ach fhuair mi airgead, thug mi dhàsan e. Ach bha mi, o, uill, bha siud a dhèanamh. Ach bliadhna an dèidh, yeah, no, thachair litir a' feitheamh mu dheidhinn nuair a ràinig mi an taigh. Nuair a thàinig mi air ais a Bhreatainn agus an Gilliseans, o, bha e, tha mi a' dol a dh'Alba agus cuiridh mi thugad an t-airgead a-rithist, ach co-dhiù bha e onarach gu leòr agus, tha, ach co-dhiù, dh'fhalbh sinn às, ann am Mans, tharraing esan is bus airson tilleadh air ais dhan Fhraing agus chan eil fhios agam dè rinn Jack, chaill mi, tha e an duine eile. Dh'fhalbh e air a thaobh. Ach co-dhiù, ann am beagan làithean às dèidh sin, thill mi chun a' bhòrd a-rithist, fhuair mi suas, bha mi a' smaoineachadh, bha e uabhasach neònach, bha, ach na h-àiteachan sin, bha, thachradh tu ri daoine neònach, fhios agad, agus thuirt, nuair a chaidh mi, nuair a fhuair mi an tarsainn, chaidh mi a-null chun taobh nan Iùdhach, fhios agad, West Bank. Ach thuirt e, "Oh, Mr MacDonald, we've been waiting for you." Agus, o, uill, tha mi cinnteach gun robh naidheachdan air ais air adhart. Daoine annasach às an sgìre, mar. Aye, aye. Aha. Agus, ach bha fear dhe na Syrianaich a bha taobh aca dhen bhòrd, bha e a' smaoineachadh gun robh mi a' dèanamh rudeigin gaisgeach, fhios agad, tilleadh air ais gu na sìl eile. Oir bha mise ceart a dhol a-null. Ach cha robh esan. Aye. Uill, uill. Ach, o, tha mi cinnteach gum bi na h-àiteachan sin gu math tur eadar-dhealaichte an-diugh. O, uill, uill, a leithid de dh'fhearmach gu bhith ann. Aha. Bheil thu beagan a ràdh mu dheidhinn obair na croitearachd agad, gu h-àraid cuideachd, gun robh thu ag obair gu ìre mhòr làn-thìde, nach robh, mar chroitear, no tuathanach beag, no mar, well, so, well, an dà chuid mar gum biodh, ach bha, nuair a thill thu air ais dhachaigh, ghabh thu croit os làimh, no ghabh croit d' athar. Agus mar a thuig mise, bha, cha robh obair eile agad ach a' chroit, bha thu a' dèanamh do bheòshlaint leis a' chroit. Ciamar a bha sin, mar gum biodh, robh e doirbh beòshlaint a dhèanamh às a' chroit fhèin, no? Well, bliadhnaichean nuair a bha prìsean, nuair nach robh iad cho math, ach faodaidh mi ràdh, nuair a thill mi air ais a dh'Alba, aye. Sin, aye, well, nuair a thill mi air ais a dh'Alba, bha m' athair, well, fhuair mo theaghlach, tha grèim orm air a' kibbutz ann an Israel, agus thàinig phone call agus, oh, well, an uair sin bha e cianail doirbh, well, bha e doirbh fònadh à Glaschu ann, gu dìreach gu leòr, Israel, ach, agus thàinig, is aig na saighdearan Breatannach an àm a' chogaidh, 's e na Jocks a bh' aca, no na h-Albannaich, agus 's e Jock a thug ormsa aig a' kibbutz. Agus, o, thàinig Sasannach, thàinig e a-rithist dhan an rùm againn suaimhneach is, "Hey, Jock, there's a phone call from Scotland. It's up in the Madon," thuirt e, mar a tha, dining room car a bh' air a' kibbutz. Agus cò bha sin ach mo phiuthar, bha i ag ràdh, o, bha m' athair dàrna operation fhaighinn. Is thugadh iad falbh meadhan January à Beinn na Faoghla, agus bha e fhèin is feadhainn eile dhiubh a bhith aig air tìodhlacadh thall san Eilean Sgitheanach, agus bha bràthair a mhàthar, bha e a chaochail san eilean, agus 's dòcha gun cuideigin, gun robh dramichean math dhen chreutair air a ghabhail, agus, ach tha cuimhne agam teaghlach a' bruidhinn bliadhna fhèin, bha iad a' cur cuimhne air teaghlach aig Gàirinis. Aye, 's e first cousin a bh' ann an teaghlach 's màthair, agus, ach, bha iad a' cur cuimhne air crowd aca a bhiodh sa Mhachair Bar, 's iad aig bun Cidhe Ùig. Agus, och, bha mòran òl mòr ga dhèanamh idir, ach bha iad a' gabhail glainneachan leth-phinnt, leth-unna, chan eil, agus bha iad a' cur cuimhne math ris agus thuirt e, "O, tha mi a' smaoineachadh gu bheil rudeigin air tachairt dha mo stamag." Agus, ach co-dhiù, dhùisg e madainn, fhuair iad, thàinig iad, bha droch shìde uabhasach ann, 's bha na h-aiseagan bò-os-cionn, ach fhuair iad a-null a-rithist tràth air madainn Disathairne, tha mi a' smaoineachadh, agus, och, cha robh e a' faireachdainn gu math, is bha Dòmhnall thall an seo, 's e Gilleag Ròl Dhonnchaidh Ruaidh, cha robh e ach na ghille òg, bha e mu dheich no rudeigin, seans. Bha feadhainn air parcel a thoirt dha san Eilean Sgitheanach, son a chur a-null a cheann a' bhàgh gu na bhean aig MacÌomhair, ministear a bha an eaglais thall aig ceann a' bhàgh, agus bha a' bhean aig MacÌomhair, bha i, bha màthair-sa agus mo mhàthair-sa uabhasach càirdeach, agus, ach co-dhiù chuireadh Dòmhnall air falbh còmhla ri m' athair, 's iad a-null a cheann a' bhàgh, bha Dòmhnall air fhàgail cuimhne aig m' athair a bhith stad anns a' gach dàrnachadh passing places son a cur a-mach. Agus, ach co-dhiù, tha mi a' creidsinn, am b' aithne dhut Seonaidh Dhòmhnaill Iain a bha a' fuireach shìos air Machair Iolaire? Bha e dìreach air sloinneadh is eachdraidh is gach nì. Ach bhiodh iad an-còmhnaidh a' cruinneachadh shìos an sin air oidhche Shathairne. Bha iad a' taigh-cèilidh aca, mar gum biodh, shìos sin, agus far am biodh daoine a' cruinneachadh gu study, mar gum biodh. Aye. Agus, och, bhiodh dramichean ga ghabhail, ach co-dhiù dhùisg m' athair air madainn Sàbaid, agus, o, bha cràdh cianail na stamag, agus ghabh e a-null gu seo, gu bhràthair Iain, is a' fuireach a-staigh seo, agus 's chaidh Iain a-null, 's, o, ghabh e an nurse, is iad, chan eil dòchas, an nurse, agus, o, ghabh i chun a' fòn 's ghabh i an dotair, agus thàinig an dotair, 's e Doctor John a bh' ann. O, fear, am tuigsinn. Aye, 's e an dotair. Agus thàinig esan gu aon sùil leis, ghabh e chun a' fòn 's ghabh e an air ambulance agus ghabh e an t-ospadal Ghlaschu, 's e the Western. Agus bha team aca dìreach deiseil an sin airson nuair a thàinig e Glaschu mu dheireadh thall. So ghabh thu a' chroit thu fhèin an uair sin, b' fheudar dhutsa gnothaichean a Well, fhuair m' athair an uair sin operation mhòr, fhuair e, 's ann aig an àm sin a ghabh e thugamsa, agus, ach co-dhiù, fhuair m' athair, às dèidh sin fhuair e operation mhòr eile, ach lùth e ron a h-uile Gàidhlig a bh' ann agus nuair a thàinig mi dhachaigh an uair sin, dh'fheumainn tighinn dhachaigh oir cha b' urrainn dha. Bha bràthair m' athar air an obair uile a dhèanamh an àm nan each, ach cha b' urrainn dha tractar a dhraibheadh sin, so bha agam ri Thàinig e uile ortsa, mar gum biodh, a bhith a' ruith na croite. Sin agad e. Aye, so, agus nuair a thàinig mi dhachaigh an uair sin, bha agam ri dhol dìreach a-steach dhan obair na croiteadh. Agus bha thu ag obair an sin aig an gnothach air a' chroit. Bha, bha. Cha robh obair eile agad ach a bhith air a' chroit fhèin. Agus ciamar a rinn thu beòshlaint às a' chroit, mar gum biodh, robh feadhainn, robh barrachd is aon chroit air a chur còmhla, mar gum biodh? Uill, bha m' athair is a bhràthair ag obair còmhla riamh, agus bha na sèithrichean aca glè mhath leatha, bha dà chroit gu leth aig aon duine, dà chroit gu leth aig an duine eile. Agus nuair a thòisich mise ag obair, thòisich mi dìreach ag obair còmhla riutha is, och, bha an obair a' còrdadh rium, cha robh, ach cha robh ùidh agam ann an, och, bhith cur sgròin air an dòigh gu laghail no dad. Agus ach ri ùine, thug m' athair dhomh tè dhe na croitean a bh' aigesan. Agus bha mi gan obair dìreach mar gum biodh iad agam fhèin. Agus is bha, an àm an IDP, is e prògram a chaidh a chur air adhart leis, uill, 's e an EU a chuir tòrr dhen airgead a-steach ann. Agus an uair sin, can, na gnothaichean a bha dhìth orm fhèin a chur air bhonn, bha iad, ach cha robh iad a' seasamh nam aghaidh no dad. So bha mise ag obrachadh gu gnothach mar gu robh na gnìomhachas dhomh fhèin. Agus am biodh tu a' reic laoigh a-mhàin, no am biodh tu cuideachd a' reic feòil? Uill, bha mi an toiseach dìreach a' reic an crodh, reic a' chruidh air, aye, air na sèilichean, aye. So bha mi an uair sin an ceann, bha, nuair a thàinig an Gàidhlig a bha sin leis BSE, thuit na prìsean gu dona agus bha mi a' smaoineachadh, uill, gum feuchainn ri beathaichean a reic, a mharbhadh agus a reic nam feòil. Agus bha mi ris a sin trì no ceithir bliadhna, agus, ach bha cus a bharrachd obair ann beathaichean a reic air an dòigh sin. Ged a dhèanadh iad glè mhath asta, beathaichean a reic air an dòigh sin seach na seasamh. Agus, ach nuair a, ceann beagan bhliadhnaichean nuair a thàinig suidheachadh a' chruidh air adhart anns na margaidhean, ghluais mi air ais gu ga reic anns an t-seann dòigh. Sin na b' fhasa, mar gum biodh. Ò, bha, cha robh uiread obair ann, aye. Thuirt thu rium uaireigin, bha sin fada le obair na croite, nach eil faireachdainn madainn Diluain ann, mar gum biodh. Ò. Ach aig an aon àm, chan eil faireachdainn feasgar Dihaoine ann nas motha, mar gum biodh. Aye, aye, aye. Cuimhne, agus sin gu math fìor, mas math, nach eil, ò, tha mi a' dol gu office, ach aig an aon àm chan eil, you know, chan eil thu faighinn air falbh bhuaithe, mar gum biodh. Chan eil, ach co-dhiù, dìreach, ach gu math tric, bha mi a' smaoineachadh, 's e nuair a bha mi a' reic beathaichean air an gearradh 's air dèanamh deiseil son daoine dìreach son a chur dhan freezer aca, O, uill, bha mi iomadach turas ag ràdh rium, o, taing do Dhia gu bheil an làithean sin air falbh. Is thoradh bha, dhèanadh tu glè mhath às do ghreugairt ach bha thu a' cur tòrr ùine san obair. Agus bhiodh tu a' reic gu feadhainn an seo fhèin no ann an àiteachan eile cuideachd? O, bha mi a' reic eadar, bhithinn a' dol a-mach gu Àird nam Murchan, bha mi eòlach, bha an sin, bha iad a' ceannach bhuamsa. An Àird nam Murchan? Aha. Seo a-nis. Agus an, uill, bha mi a' cur na gamhna 's na laoigh air falbh gu oileagan. O, bhiodh iad ag eabhrachadh air falbh, seadh dìreach. Agus bha, 's an uair sin bha esan a' dèanamh deagh job dhiubh, agus bha taigh spadaidh anabarrach math, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e fhathast ann an Eilean, agus spadadh àsan iad, 's iad, chuireadh tuathanach, chuireadh e a-staigh iad dhan taigh spadaidh an Eilean, 's iad, 's a chuir e mi seach. 'S iad, bha dà bheathach, bha sin dìreach gu leòr dhòmhsa, an làimhseachadh aig Seadh dìreach, seadh. Agus bha an uair sin bùth bhùidsearachd air an Àrd-Sràid ann an Eilean, agus ghearradh àsan, chuireadh, nuair a bhiodh iad 13 crochte às an taigh spadaidh, chuireadh àsan gun bùth bhùidsearachd ann an Eilean iad, agus ghearradh àsan suas iad, dhèanadh iad a h-uile gearradh a dh'fheumadh tu a dhèanamh le carcas. Agus bha mise an uair sin, bha van agam, van, freezer van mar a chanadh tu. Agus bhithinn a' dol a-mach a dh'Eilean 's sgìre, bhiodh e uilig air a chur ann am bogsaichean agus bhithinn ga reic ann an cearnan no ann an leth-carcais, 's iad, ach mar a bu trice bha e ann an cearnan. Ach an robh sin, bha sin mar gum biodh ceathramh dheug duine, bhiodh e mar gum biodh sear de cheathramh beathach, bhiodh sin dhen a h-uile cut a bha sa bheathach, 's iad, bhiodh mince ann, bhiodh steaks ann, bhiodh stew ann, bhiodh e dìreach a' cur an àirde mar sin. 'S bha e gu math tarraingeach airson teaghlaichean, 's iad, gheibheadh iad diofar gearraidhean a bhiodh a dhìth orra. Diofar gearraidhean, aye, aye. Mac a dhìth. Agus innis dhuinn beagan mu dheidhinn an duine a bhiodh a' tighinn an seo ag ionnsachadh Gàidhlig còmhla riut. Nach e Raghnall a bh' air? O, 's e. Nach e mise a chuir thu fhèin 's e fhèin còmhla? Aye, 's e. 'S e Raghnall à Dùn Èideann. Agus bha, tha treis bliadhna nach robh e seo, no, tha mi. Ach bhiodh e a' tighinn suas o àm gu àm is ag obair còmhla riut, 's a' dol a-mach is a' bruidhinn Gàidhlig is. Aye, bha, agus, o, 's e clù laoch a bha Raghnall. Aye, agus bha Gàidhlig aige fhèin glè mhath. Bhiodh e a' tighinn an seo agus ag obair còmhla riut gach latha. Aye, fence agus ag obair. Aye, rud sam bith a bha dol. Aha, aye. Agus bhiodh sinn gu math tric aig a' bhòrd an seo mar a bhiodh. Aye, is am taghadh a-mach am biadh agus balg a-mach bhuam, a' creidsinn. Aye, bhiodh. Aye, agus bhiodh muid, aye, dìreach còmhradh, aye, so. Sin, well, tha mi cinnteach gun do rinn e cuideachadh mòr, mòr dha, bha. Well, tha mi a' creidsinn gun do rinn, bha e ag ràdh, bha e ag ràdh gun do rinn. Tha mi làn chinnteach gun do rinn, yeah, sure, yeah. Well, yeah. O, well, bha e sa bhean rud as cuideachd, bha e a' còrdadh rium, 's bhiodh oileanaich againn o Sabhal Mòr Ostaig cuideachd. Gu h-àraid, well, gu h-àraid nuair a bha m' athair beò, agus bràthair m' athar. Bhiodh iad a' tighinn son ùine obrach mar greis gnìomhachais mar a chanas. Greis gnìomhachais, sin e. Agus bhiodh m' athair a' dol a chèilidh is siud is seo, bhiodh e a' gabhail a-mach leis. Aye, aha. Agus ach cha robh duine agam ann an cuibheall m' athar. Aye. Aha. Aye, bha Archie às an Sabhal Mhòr, 's e bhiodh, 's e bhiodh. Ò, Archie MacIlleathain. Aha. Agus a-nis, tha thu air do chrodh leigeil dhìot, mar gum biodh, chan eil cuimhne agad air a dh'fhàgail? Chan eil, chan eil. Uill, a bheil thu ag ionndrainn beagan, no a bheil thu, an e faochadh a th' ann ann an dòigh, no measgachadh dhen dà chuid? Uill, tha mi a' creidsinn mar a tha a' chùis dhomh a-nis, bha mi 8 bliadhnaichean air ais, ghabh mi, mar a their iad, mini stroke, agus an uair sin, ghabh mi feadhainn eile an uair sin, agus, ach uill, an dòigh na chuir mi bhuam iad, bha mi ag ràdh, ach uill, tha e cho math dhut, ma tha crodh agad no, 's e sin, tha cuid bhuat nuair a shuidhicheas tu, seach leigeil leis gun an àm nuair a dh'fheumas tu cuid bhuat. 'S e deagh àm a bh' ann, sin e, co-dhiù. Agus can nuair a bha thu trang le crodh an sin, an robh e doirbh faighinn air falbh air làithean-saora? Ciamar a bha e ag obrachadh mar gum biodh? Ach, uill, nuair a bha m' athair beò agus a bha e meadhanach fit, cha robh e cho doirbh, ach nuair a chaochail m' athair. Sin, cha robh e cho furasta an uair sin. Yeah, 's e uallach a bhiodh ann cuideachd crodh dhaoine eile, nach e? Uill, nam biodh cuideigin a' coimhead às an dèidh is tu air falbh, 's e. Ach, Agus saoil dè an t-slighe air adhart airson croitearachd, a bheil thu a' faireachdainn gu bheil àm ri teachd aig croitearachd, mar gum biodh, a bheil feadhainn òga ag iarraidh a bhith an sàs ann? Uill, tha daoine òg dìreach air taobh shuas dhen fhaoil, taobh shuas dhen chauseway, agus tha sgeamaichean àrainneachd agam, agus mura h-eil crodh agad fhèin, feumaidh tu crodh dhaoine eile, no beathaichean, no caoraich. Feumaidh tu an talamh a chleachdadh air dòigh air choreigin. Aye, feumaidh an talamh a bhith air innealachadh, yeah. Agus air an t-samhradh seo, bidh Sam a tha aig Crois Mhoire, bidh e a' cur, 's dòcha, caoraich is crodh air. Nach math gu bheil daoine a' cur feum. Aye, och tha, och tha. Aha. Tha iad air obrachadh mar gum biodh. Aye, sin agad e. Uill, tha mi a' smaoineachadh gu bheil beatha gu math farsaing agus inntinneach air a bhith agad gu ruige seo co-dhiù agus ceud taing airson innse dhuinn, b' urrainn dhuinn bruidhinn na b' fhaide, tha mi làn-chinnteach, ach 's dòcha gum bi cothroman eile ann 's dòcha. Aye, ma tha bìdeagan anns an stòiridh, faodaidh sinn lìonadh a-staigh a-rithist. Ach tha mi a' smaoineachadh gun do chòrd na rudan a rinn thu riut gu mòr co-dhiù. Och, uill, chòrd, chòrd. Bhith a' siubhal agus, ach thàinig gnothaichean mar gun robh agad ri tilleadh agus rinn thu beatha eile. Rinn, rinn. Agus bha, ach bha m' athair uabhasach meadhanach aig an àm a thill mi, agus ach uile gu lèir, chuir e seachad trì mìosan anns an ospadal, agus air gun robh e an àm ann, tha mi a' smaoineachadh gun tuirt e rim phiuthar, bha sinn desperate fòirneamid thugaibh a-raoir, so, ach 's e duine, ach bha fear ann an Griomasaigh a chaochail o chionn dhà no trì bliadhna, a ràdh rium gum robh seann dotair MacLeòid ag ràdh gun e m' athair an duine bu làidire ann an Uibhist, ach tha mi làn a' creidsinn cha robh e car a' ciallachadh gun e làidir san dòigh seo, a bhith a' togail rudan 's a bha làidir gu leòr mar sin, ach gun cardiovascular, mar gum biodh, aye, cridhe 's an anail. Aye, aye. Ach mar a bha mo phiuthar ag ràdh, Malak, 's an nurse, is bha ise ag ràdh, uill, an t-àm fhuair e os cionn na cnothaich stamag, agus gun an latha a chaochail e, bha mu 25 bliadhna ann. So, uill, fhuair e deagh 25 bliadhna às a' ghnothach. Aha. 'S e duine mòr tapaidh a bh' ann. Ò, 's e, 's e. Aha. Ach, aye. Glè mhath, uill, ceud taing a-rithist, às gu faod sinn fhàgail aig sin a-nochd. So, a-nochd, a-nochd, thuirt mi. Ò, uill.